Bandibulise mrhatshelo lokuthi unoshwakathi. Hayi ke apha esifihlweni sikanopinki uthanda into entle eyenziwe kuVEBI Group. Bayenzile ihlebo entle endithande kakhulu yi-decoration yabo nendlela baqhube ngayo, baqhube kahle kakhulu nendlela besiye ngayo emadlakeni siye kakuhle napha baqhuba kakuhle. Akho nto, yonke into iyenzileyo ibintle kakhulu shem. Hayi angifuni nokuxoka ibintle nyhani into yabo shem. Iwese ke ndithanda ngayo i-decoration beqala uyibona shem. Hayi intle shem into yabo, siqhube kahle umsebenzi simenze kakuhle nabo babona kelelese babo ngabantu shem ebantwini. Enkosi.